Пӗтӗм тӗнчери Олимп комитечӗ Раҫҫей спортсменӗсене Рио-де-Жанейрора иртекен Олимп вӑййисене хутшӑнма ирӗк панӑ. Анчах та унта пур спортсмен та каяймӗ. Чӑваш Енрен Олимп вӑййисене виҫӗ гимнаст хутшӑнӗ. Вӗсем Раҫҫей командипе пӗрле Олимп ялне ҫитнӗ ӗнтӗ. Хӗрарӑмсен тӗп ушкӑнӗнче унччен Ҫӗнӗ Шупашкарти пӗрремӗш спорт шкулӗнче вӗреннӗ, халӗ Мускаври самбо 70 вӗренӳ заведенийӗнче ӑсталӑх туптакан Дарья Спиридонова пулӗ. Улатӑрти гимнастика спорт шкулӗн вӗренекенӗ Евгений Шелгунова тата республикӑри Олимп резервӗсен улттӑмӗш номерлӗ ятарлӑ спорт шкулӗн спортсменӗ Владислав Палешов резерв ушкӑнӗнче тӑраҫҫӗ. Пирӗн спортсменсем ҫурла уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче ӑмӑртӑва тухӗҫ. Республикӑри спорт гимнастики енӗпе ӗҫлекен шкултан пӗлтернӗ тӑрӑх, Олимпиада ушкӑнне хальччен кун чухлӗ чӑваш спортсменӗ хутшӑнман. Ку вара республикӑра гимнастика спорчӗ лайӑх аталанса пынине ҫирӗплетет. Тепӗр савӑнӑҫлӑ хыпар. Маунтинбайк енӗпе Чӑваш Енрен Ирина Калентьева хутшӑнать. Анчах та ҫӑмӑл атлетика енӗпе хатӗрленнӗ ултӑ чӑваш спортсменне Раҫҫей ушкӑнӗпе пӗрлех Олимп вӑййисене кӗртмен. Аса илтерер, Олимп вӑййисем Бразили ҫӗршывӗнчи Рио-де-Жанейрора ҫурла уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче пуҫланӗҫ, 21-мӗшӗччен пырӗҫ.